Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini August ni 6, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Kanpetlet in CNA cangvai dan ralrinnak an pe. Tamu Biusawṭhi pawl in ramri ban pawl an ru. TNLA le ralkap kawngsil pawl tonawknak an nei ding. July thla sungah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 240 lenglo an um. Natthingtawng camp ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl do an tuar ih minung pali an thi, ralthuam ṭhenkhat an lo ngah. Thailand ah Myanmar rammi 45 an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CDF Kanpetlet in CNA cangvai dan ralrinnak an pe. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng hrambun Chin Brotherhood sungtel CDF Kanpetlet cun Kanpetlet peng sungah CNA in mipi lemthluk tumin ralthuam an pe ih Kanpetlet peng sungah buainak tuah an tum. Curuangah mipi zokhal dan loin ralthuam kawl nan um ih kan lo kai ngah si ahcun na takin hrem nan si ding tiin ralrin peknak thu an suah. CDF Kanpetlet cun Kanpetlet peng sung remdaihnak le mipi pawl ih nei le siah inn le lo nunnak kilhim a si theinak ding hrang 2023 June thla ni 23 ah khan ralthuam pawl cu CDF Kanpetlet in ṭuanvo kan pekmi zovek bulpak hnenin siseh, pawlkom hnen khalin siseh, nan lei in nan kawl lo ding tiah ralrin peknak thu kan suah zo. Cucingin Kanpetlet peng sungah CNA in mipi lemthluk tumin ralthuam an pe ih buainak tuah an tum. CNA in buainak suak dingin tualsungmi ṭhenkhat pawl cu raldonak raifal a phunphun, shotgun le aikon pawl an pe. Curuangah CDF Kanpetlet in ṭuanvo a pekmi bulpak le pawlkom siar lo mipi zokhal ralthuam nan kawl lo ding. Raifal a phunphun, cerek a phunphun, bom a phunphun, shotgun le aikon tivek pawl nan kawl lo ding. Dan loin ralthuam kawl nan um ih kan lo kai ngah si ahcun na takin hrem nan si ding tiin ralrin peknak thu an suah. Tamu Biusawṭhi pawl in ramri ban pawl an ru. Sakai ramṭhen India Myanmar ramri ih Tamu khuapi le Moreh khuapi karlak ih an phunmi ramri ban pawl cu Tamu Biusawṭhi pawl in an ru ih August ni 3 ah an pekir sal zo tiin khuami pawl cun an sim. Himi ramri ṭhuam pawl hi India lam in ramri kulh dingin an phunmi pawl an si. August ni 1 zan ah khan Tamu Biusawṭhi pawl in a zanzan in an rak ru. A zaten ban 15 an ru ih ban 14 cu an pe sal, ban khat cu hlohlanta. Biusawṭhi pawl in Tamu ah an rak zuar ih India lam an thinheng ruangah an zuarnak ih ta an tlen sal. An zuar lai ahcun ting 1 le hrek in an zuar. An tlen sal ah ting 1 le 80,000 an pe ih India pawl an hong pe sal, tiah thuhla theitu mi pakhat in Zalen Media a sim. Atu vekin ramri ban pawl an hloh ruangah India lam in ramri ket an khar ih Moreh khuapi ah bazar kai cawmatu pawl in harsatnak an ton phah. India lam cun ban hlo pawl kan hmuh sal hlan lo ket kan khar ding an ti ih Tamu le Moreh khuapi khal pehtlaih awknak kan phit thluh ding an ti, tiah tualsung media pakhat in a tarlang. Zarhte ni ahcun kan hong lut thei lo. India ralkap pawl in luh an awi lo. Asinain tuizing ihsi cun a kelten kan lut suak thei sal zo, tiah Tamu ih um mi pakhat cun a sim. India Myanmar ramri ih Moreh Bazar hi Tamu ih um thilzuar ṭhenkhat pawl an bazarnak bik a si vekin Moreh khuami pawl khal in Myanmar thilri pawl an hman tuk ve ruangah tu vekin ramri ah buainak suah hi cun khatlam khatlam in an tuar veve a si. TNLA le ralkap kawngsil pawl tonawknak an nei ding. Shan ramkulh saklam Nawngchu khuapi cu ṭaang ralkap TNLA in an sun hnu tui August thla sungah China tawlrelpinak in ralkap kawngsil le TNLA pawl tonawknak neih an tum thu TNLA thuphuangtu Lui Yi U in a sim. Ralkap kawngsil in mipi pawl bat hrim in vanzam le hriamhreipi an kah hrim ruangah Nawngchu khuapi cu TNLA lam in an suahsan. Ralkap kawngsil in vanzam, drone le hriamhreipi hmangin mipi an kah hrim ih tlunah turnei bom pawl an thlak ih mipi pawl in harsatnak an ton ruangah tualsungmi an him theinak ding ruat in dungtolh sal kan si. Tualsungmi pawl kilhim dingin ṭuanvo kan nei ih tualsungmi pawl in harsatnak an ton lonak ding hrang ruat in Nawngchu khuapi kan suahsan, tiah TNLA thuphuangtu Lui Yi U cun a sim. July thla sung lawngah khan TNLA le ralkap kawngsil karlak ah doawknak vei 70 a suak ih ralkap kawngsil in Nawngchu khuapi sungah tlunvan raldonak vei 56, hriamhreipi kahnak vei 1655 le drone bom thlaknak vei 661 an tuah. China tawlrelnak in tui thla sungah ralkap kawngsil thawn tonawknak kan nei ding. Ziangtikah kan tong aw ding ti cu kan thei fiang hrih lo. Kanmah lam khal in tonawknak nei dingin kan timtuah rero lai a si. Thupi bik ih kan rel dingmi cu mipi hrang a si ko. Kannih cu mipi lamah kan ding ding ih thu kan rel ding, tiah Lui Yi U cun a sim bet. Tufang cu Kyaukme, Tibaw, Mukuk khuapi pawl telin TNLA in an lak ngah zomi khuapi pawl ah ralkap kawngsil in tlunvan raldonak cat lo rori in an tuah ih mipi menmen thi le hliamtuar khal an tam tuk zo. July thla sungah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 240 lenglo an um. Kan dung July thla sungah ralkap kawngsil suahsan in mipi ralkap hnenih ra tlan luttu, ralthuam thlaktu le ralkaih 240 lenglo an um, tiah People Goal in thu an suah. Ralkap kawngsil suahsan duhtu ralhrang pawl bawm rerotu People Goal in cazin an lakmi vek a si le kan dung July thla sungah ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih, ralhrang, palik le pitu sit 243 an um, tiah an tarlang. Ralkap kawngsil suahsantu minung 132 lak ihsin minung 80 pawl cu ralkap kawngsil in an duh lo na cingin an kaihmi ralkap mithar an si. July thla zarh netabik ah khan ralkap mithar minung 19 in ralkap kawngsil suahsan in mipi ralkap pawl an rak pan. Tuikar sung khalah ralkap mithar tampi in ralkap kawngsil an suahsan. Himi hi awnau nei lo ih uktu sualral pawl dokalhnak a si vekin ralkap kawngsil hrang sunmang siah thleng rero timi ralrin peknak khal a si, tiah People Goal in an sim. Mipi ṭang sung rak pantu pawl cu Paku ramṭhen, Tanintai ramṭhen, Makui ramṭhen, Sakai ramṭhen, Manli ramṭhen, Yangkung ramṭhen, Karen ramkulh, Shan ramkulh, Kareni ramkulh, Rakhai ramkulh, Chin ramkulh, Mon ramkulh le Kachin ramkulh ihsin an si. 2025 January thla ihsin July thla cem tiang ah hin ralkap kawngsil suahsantu, ralthuam thlaktu le ralkaih 1735 an kim zo, tiah People Goal in an thusuahmi sungah an tarlang. Nat Ing Tawng kem ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl do an tuar ih minung pali an thi, ralthuam ṭhenkhat an lawng ngah. Tanintai ramṭhen Kaling Ong peng nisuahnak lam Thailand Myanmar ramri um Nat Ing Tawng kem ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl cu lamzin ah an rak do ih ralhrang pali an thih tlunah ralthuam ṭhenkhat an lawng ngah, tiin PDF Byuha 33 in mipi an theihter. August ni 4 sun nazi 1 le minit 15 hrawng ah khan Nat Ing Tawng kem ah raldo bawm ding ih ra ralhrang 60 rual lai le tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsin kilhimnak rak latu ralṭha pawl thawn Kawhlai khua kiangah nasa tein an kap aw. Kap hnih do awknak minit 45 hrawng an rei ih ralhrang lam minung pali thi in hriamhma ngah an tam ruangah dung an sip sal. Do awknak sungah ralhrang pawl hnenin MA4 meithal zun khat, 60 mm bom pali, ihnakah bom pahnih, cerek bom pasarih le cerek 100 lenglo an lawng ngah. Tualsung hriamkai ṭangrual lam ihsi khalin paralṭha minung pahnih in hriamhma an tuar ve nain mithi cu an um lo. Hi raldonak cu KNLA Battalion 27, Kawtuli Army, PDF Byuha 33, Dona Battalion 2 YGF, Dona Battalion 3 KBDF, NMSPAD, RMA le MSRF pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang dang an thleng bet ih do awknak sosang sinsin ding, tiah PDF Byuha 33 hotu Soda Ku in a sim. July thla zarh thumnak khalah Nat Ing Tawng kem ah raldo bawm ding ih ra ralhrang pawl thawn ṭum li an kap aw ih ralhrang bawi Major Ong Ku Hing telin minung pali lenglo an thi. Ni li sung do awknak pawl ah ralhrang nung lai pali an kai ngah ih meithal zun kua, RPG zun khat, 60 mm hriamhreipi zun khat le cerek tam tuk an lawng. Nat Ing Tawng kem ah hmunram rak nortu ralhrang pawl ah ralkap kawngsil ih tipi thuanthum kiltu ralhrang hmunpi hnuai ih Khalaya 282, Khalaya 273, Khamaya 408, Khamaya 409, Khamaya 410 battalion pawl khal an tel. Nating Ṭawng kem cu Ṭhikhi hmunram nisuahnak lam ih um ralhrang kem a si. KNU Brigade 4 ṭangrual pawl hin Ṭhikhi, Ṭhiṭha, Bawdi, Ngayanni, Tukha kem pawl cu tuikum sungah an la ngah zo ih a tanglaimi ralhrang kem pawl khal do pe vivo an tum, tiah Karen thuthang hram in a sim. Thailand ah Myanmar mi 45 an kai. Thailand ram, Thailand Myanmar ramri Ṭap pengkulh Phukpara peng ah dan loin thupte luttu Myanmar ram mi 45 an kai, tiah Thailand media pawl in an tarlang. August ni 4 zan nazi 11 ah khan mawtaw pali in an rak phurhmi lamzin hruaitu mi pahnih le dan loin thupte luttu Myanmar ram mi 45 cu Thailand palik in an kai. Thailand thleng dingin minung pakhat in Thailand tangka 500 ciar an pe ih a thupte zin ihsin ra lut an si. Thailand palik pawl in rinhlelh kai mawtaw pali cu cawlter in an rak cek ih dan loin thupte luttu Myanmar ram mi 45 pawl an kai ngahmi a si. Kaimi pawl cu mipa 23 le nunau 22 an si ih document zianghman an neih lo ruangah dan vekin hremnak pek an si ding, tiah Thailand media pawl in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.